Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Дума леррина ю къаьмнийн республикашкара конституцин кхелаш дӀаяха. Иштта дӀайохуш ю и тайпа кхелаш Москвахь, Петербургехь, Калининград махкахь. Низаман текст яьккхина лахарчу палатин сайте. Проект чуелларш бу пачхьалкхан кхиоран комитетан куьйгалхо Крашенинников Павел, Федерацин кхеташонан конституцин низамийн комитетан куьйгалхо Клишас Андрей. Низам иза тӀеэцахь болх бан долалур ду 2023-чу шарахь. ТӀеэца кечдеш ду низам. 13 республикехь ю таханенна конституцин кхелаш: Башкирехь, Татарстанехь, Карелехь, Коми махкахь, Тувахь, Марий Эл махкахь, Къилбаседа Кавказерчу республикашкахь. Къаьмнийн конституцин кхоллам бохийра яханчу аьхка конституцина юкъабалийначу хийцамаша. Кхелех лаьцна йолчу 118-чу артиклехь яц хӀинца и тайпа кхелаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀаяха аьлла куьрчалахь керла йинчу берийн майданахь дехкина васташ. Цунна хетарехь, бераш ловзучу меттехь бахка хьашт дац америкахойн Marvel комиксашкара турпалш. ДӀаяха еза хӀара доцчух кхоьллина персонажаш, хӀара фантази. Вай бакъболчу турпалхойн суьрташ дӀадетта, омра дина Кадыровс. Мехкан куьйгалхо реза ца хилларш бу Капитан Америка, Аьчка стаг, Стаг гезг, кхиболу комикс турпалхой. Иза го социал машанашкахь яьржинчу видео чохь. Хьалхо хаам баьржира, Нохчийчуьрчу Ӏедало 4 миллион 600 эзар сом тендер кхайкхийна, мехкан куьйгалхо лаьттинчу Кадыров Ахьмадан цӀарах медалш, орденаш эца аьлла. Шарахь оьцучу оцу тайпанчу совгӀаташна Нохчийчоьнан куьйгалхоша дойу ахча кхаьчна 25 миллион соьме герга. Эзар шерашкахь лаьттина Дагестанерчу Дербент-гӀопан пенан дакъа чудоьжна хаам баржийна Дербентехь мэр Ӏийначу, тахана республикан пачхьалкхан секретарь волчу Абакаров Хизрис. Деха даьхкинчу догӀанаша тхан Дербентехь бохийна гӀопан къилбера пен, Артаккапин кевнашкара дакъа. Иза боккха эшам бу гӀалина. ГӀопан къилбера пен, иза дуьненаюкъарчу ЮНЕСКО хазнин дакъа ду, яздина хьаькамо шен Instagram агӀонехь. Абакаровс бахарехь, Дербентера гӀап Оьрсийчоьнан культуран министралло жоп луш йолу зона ю. Цундела меттигерчу Ӏедална шен лаамехь гӀопехь белхаш бан бакъо ца хилла, яздо цо. Хьалхо хаам баьржира Дербентерчу музейн директор Ӏийна Ибрагимов Ӏела лаьцна Москвахь, цунна бехке до бюджетера ахча лачкъор аьлла.